Nyob rau thaum xyoo 2009, ces kuv cov phooj ywg peb tseem tso tso duab txoj siab kawg. Nyob rau thaum ntawd ces kuv thiaj li los ntsib kuv tus txiv no. Kuv tus txiv no yog nyob rau sab teb chaws Amelikas, ces wb tseem sib sib tham los tau ob lub xyoos. Kuv tus txiv no yeej hlub hlub kuv, yeej pab pab kuv kawg nawb. Thaum wb sib tham los tau ob lub xyoos no, ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias, es lwm xyoo es kuv los saib koj, yog hais tias koj nyiam kuv li kuv nyiam koj thiab, ces kuv los yuav koj nawb. Ces kuv tus txiv tseem hais li ntawd rau kuv. Kuv kuj teb rau kuv tus txiv hais tias, los mas, kuv twb nco nco koj thiab, koj los koj nyiam kuv koj kam yuav kuv, ces kuv yeej kam yuav koj kawg. Kuv pom koj li duab xwb kuv twb nyiam nyiam koj lawm, yog pom tus neeg ntshe kuv yam huab nyiam. Kuv tseem hais li ntawd rau kuv tus txiv, ces kuv tus txiv thiaj li los na. Kuv tus txiv thiaj li los, ces los txog yeej raws siab xav thiab. Kuv los kuv yeej nyiam kuv tus txiv, ho kuv tus txiv los kuv tus txiv yeej nyiam kuv thiab. Ces wb thiaj li tau sib qhaib sib yuav. Thaum ntawd kuv yuav kuv tus txiv, ces kuv tus txiv kuj hais rau kuv hais tias, kuv tus txiv nim qhuav ua hauj lwm xwb es tseem tsis tshua tau nyiaj ntau pes tsawg, es cia kuv tus txiv ua hauj lwm li ob lub xyoos ntxiv, ces kuv tus txiv mam li khiav ntaub khiav ntawv los tos kuv. Thaum ntawd ces kuv kuj kam thiab, kuv niam kuv txiv los lawv kuj kam thiab. Ces lawv yeej kam nawb, ces kuv tus txiv wb thiaj li sib yuav tau ob lub xyoos. Ces nws thiaj li khiav ntaub khiav ntawv rau kuv. Khiav ntaub khiav ntawv rau kuv, ces kuv thiaj li mus xam phaj. Thaum kuv mus xam phaj, kuv kuj tsis nkag siab hais tias ua cas kuv tus txiv wb twb sib yuav ntev ua luaj, es mus xam phaj es txoj hmoo tsis muaj es kuv tseem xam phaj poob lawm thiab. Ntshe yog tim qhov kuv tus txiv ua hauj lwm es tau nyiaj tsawg tsawg, tau nyiaj tsawg tsawg es thiaj li tsis muaj percent tos kuv los ua cas. Ces thaum ntawd kuv mus xam phaj, ces kuv xam phaj poob lawm lauj. Ces kuv chim chim siab kawg nkaus, kuv chim chim kuv quaj quaj rau kuv tus txiv kawg nkaus nawb. Ces kuv tus txiv hais rau kuv hais tias kom txhob chim txhob quaj, txawm li cas los kuv tus txiv yeej tsis tso kuv pov tseg. Kuv tus txiv yeej yuav tos kom tau kuv tuaj nrog kuv tus txiv nyob xwb thiaj li tag. Ces kuv tus txiv tseem hais li ntawd rau kuv. Ces xyoo tom qab ces kuv tus txiv thiaj li nrov rig los, ces los nrog kuv nyob nyob, ces wb thiaj li los khiav ntaub khiav ntawv sib yuav na. Xub tas los no ces kuv tus txiv wb ua ntawv sib qhaib xwb, tab sis npaj no ces kuv tus txiv wb ho ua ntawv sib yuav lawm. Ces kuv tus txiv txawm los nrog kuv nyob nyob li ntawd, ces kuv tus txiv rov qab lawm. Rov qab lawm ces npaj no kuv ho muaj me nyuam lauj, kuv ho muaj me nyuam lawm. Ces kuv tus txiv wb muaj me nyuam ces wb yeej tso rau hauv wb cov ntaub cov ntawv hais tias kuv muaj kuv tus txiv ib tug me nyuam lawm no na. Rau qhov hais tias wb khiav tim no ces wb khiav tau wb daim ntawv sib yuav, tab sis kuv tus txiv ua tiv los tos kuv no ces yeej ua hais tias kuv muaj kuv tus txiv ib tug me nyuam lawm. Ces thaum ntawd kuv tus txiv wb khiav ntawv, ces wb khiav khiav ntawv los tau ib nyuag ntu thiab os. Thaum ntawd ces wb twb sib yuav tau ntev xyoo lawm na, twb tau yog peb lub xyoos lawm. Ces raws li tom qab no es kuv mam li paub na, kuv tus txiv no ces nws ho muaj ib tug phauj thiab ib tug yawg laus, tus phauj thiab tus yawg laus ntawd ho muaj ib tug nus nyob rau sab qaum teb. Peb no ces peb ho nyob rau sab Xeev Khuam, ho tus phauj thiab tus yawg laus ntawd, nws tus nus no ces ho nyob rau sab Xam Nwm, nyob rau sab Xam Nwm pem ces no no kawg nkaus li na. Xeev Khuam los yeej no kawg thiab os. Ces nyob rau xyoo ntawd, tus phauj thiab tus yawg laus nkawd los saib tus nyab tus nus, ces tseem los pom tus nyab tus nus peb tug ntxhais. Pom peb tug ntxhais tag lauj, ces rov qab los mus Meskas. Es rov qab mus Meskas ces mus pem kuv tus txiv. Kuv tsis paub hais tias xyov tus phauj thiab tus yawg laus ntawd es puas paub hais tias kuv tus txiv twb muaj kuv lawm, los yog yeej paub es tab meeg ua xwb. Thaum tus phauj thiab tus yawg laus ntawd nkawd mus txog tsev es nkawd mus pem kuv tus txiv, ces nkawd mus hais rau kuv tus txiv hais tias nkawd muaj ib tug dab laug nyob rau sab teb chaws Nplog es nyob rau yav qaum teb lawm, muaj peb tug ntxhais mas zoo nkauj tshaj plaws, zoo nkauj tshaj plaws li, tsim txiaj kawg thiab zoo ua nyab kawg. Es kuv tus txiv twb tsis muaj poj niam, es kom kuv tus txiv kav tsij mus yuav ib tug tuaj, es mus coj kiag ib tug tuaj nrog kuv tus txiv nyob. Ces kuv tus txiv kuj nug nug nkawd thiab xwb, lawv kuj sib sib tham thiab xwb, tab sis kuv tus txiv haj tseem tsis tau quav ntsej tsis tau yuav tham na. Ces twb rov qab los xyoo tom qab no lawm thiab. Xyoo tom qab no ces tus phauj thiab tus yawg laus nkawd rov qab los rau Nplog teb dua thiab. Rov qab los rau Nplog teb, rov qab los saib tus dab laug thiab tus nyab. Ces thaum los saib tus dab laug thiab tus nyab tag, rov qab mus rau teb chaws Amelikas. Ces rov qab mus qhuas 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 niag dab laug ntawd peb tug ntxhais rau kuv niag txiv dua thiab los. Qhuas xob qhuas xu hais tias nws dab laug peb tug ntxhais ntawd mas zoo nkauj tshaj plaws thiab tsim txiaj tshaj plaws li. Es yog yuav yuav poj niam ces kom kav tsij mus yuav kiag nws dab laug peb tug ntxhais ntawd xwb, es thiaj li tsim txiaj thiaj li mloog lus, es muaj nkawd ua phauj ua yawg laus tam niam tam txiv es nyob rau ntawd thiab. Es yog yuav tau ib tug tuaj ces thiaj li tsim txiaj es nkawd thiaj li hais tau. Txawm hais tias yog dab laug yug los yeej tam li nkawd yug lawm thiab. Es kom kuv tus txiv kav tsij mus yuav kiag xwb, es nkawd twb nug tag lawm, es cov ntxhais ntawd twb yeej kam kam yuav kuv tus txiv lawm. Es kom kuv tus txiv kav tsij mus saib, es kav tsij mus yuav kiag ib tug tuaj. Ces npaj no nkawd los rau teb chaws Amelikas no, ces nkawd nqa tau cov ntxhais ntawd cov lej xov tooj thiab nkawd nqa tau cov ntxhais ntawd cov duab thiab na. Ces tuaj qhuas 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 li ntawd rau kuv tus txiv ces tseem muab cov lej xov tooj thiab muab cov duab rau kuv tus txiv saib. Ces muab rau kuv tus txiv saib ces kuv tus txiv kuj txawm nyiam tus ntxhais hlob. Nyiam tus ntxhais hlob ces kuv tus txiv thiaj li hu mus tham tus ntxhais hlob na. Ces thaum kuv tus txiv tham lawv cov ntxhais no lawm, ces kuv tus txiv yeej tsis tshua hu kuv lawm, nyiaj los yeej tsis tshua xa rau kuv lawm na. Txiv neej lub niag siab phem, thaum lawv muaj tus tshiab lawm mas lawv yeej ua li no rau yus xwb. Ces kuv tus txiv tseem tham tham lawv tus ntxhais, ces kuv tus txiv so kiag hauj lwm, kuv tus txiv maj los pom dhau lawm na, es kuv tus txiv cia li thov so kiag hauj lwm, es kuv tus txiv cia li los saib kiag lawv tus ntxhais xwb na. Ces kuv twb tsis paub hais tias kuv tus txiv los saib lawv tus ntxhais li os. Ces kuv tus txiv los saib lawv tus ntxhais los txog ces npaj hais tias los saib es los yuav no, rau qhov hais tias thaum tham xov tooj ces niag ntxhais yeej hais tias kam yuav kawg es thiaj li los na. Ces npaj no los txog ces los sib hais lauj. Los sib hais ces tus ntxhais hlob tsis kam yuav, tus ntxhais hlob tsis nyiam kuv niag txiv ces tus ntxhais hlob tsis kam yuav li. Niam tais hais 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 los tus ntxhais hlob tsis kam yuav, yawm txiv hais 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 los tsis kam yuav li thiab. Tus phauj thiab tus yawg laus nkawd hu los hais los tus ntxhais tsis kam yuav. Ces kuv tus txiv chim chim, kuv tus txiv thiaj li rov qab nrov rig los rau sab teb chaws Amelikas. Ces kuv yeej tsis paub hais tias kuv tus txiv los li na. Kuv tus txiv los ces kuv tus txiv yeej tsis qhia rau kuv paub hais tias nws los li, vim hais tias nws tsuas yog los saib hluas nkauj xwb ces nws yeej tsis qhia kuv li. Ces npaj no tus phauj thiab tus yawg laus nkawd rov qab hu tuaj hais rau kuv tus txiv hais tias kom kuv tus txiv kav tsij tham tiag, txawm hais tias nws tsis kam yuav kuv tus txiv los lawv cov ua niam ua txiv lawv yeej yuav muab yuam kom tau yuav kuv, yuav muab yuam kom tau yuav kuv tus txiv, kom kuv tus txiv kav tsij hu mus tham es kav tsij hais lus zoo zoo rau xwb. Lawv yeej yuav hais kom tau lawv tus ntxhais, lawv tus ntxhais ntawd yuav kuv tus txiv xwb. No ces kuv tus txiv muaj muaj siab tas zog na, muaj muaj siab tas zog li. Ces kuv tus txiv tseem hu mus tham tas li lauj. Ces thaum ntawd kuv tus txiv yeej tsis tshua hu kuv pes tsawg lawm thiab. Ces kuv tus txiv tseem tham tham, ces niam tais lawv los yeej nrog kuv tus txiv tham tib si na. Yeej tham ces yeej hais tias kom kav tsij los dua ntag, los npam no ces lawv yeej yuav hais kom tau lawv tus ntxhais yuav kuv tus txiv xwb. Ces tham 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 ces txog 30 lub niag 12 hlis ntuj ntawd, peb xeev Khuam no mas peb noj peb caug 11 hlis na, tab sis kuv niag txiv ces los lub 12 hlis. Los ces rov qab los saib lawv tus ntxhais dua thiab, rov qab los ces los hais, rov qab los hais yuav los yuav lawv tus ntxhais ces lawv tus ntxhais tsis kam yuav li thiab lauj. Hais npaum li cas los lawv tus ntxhais tsis kam yuav li. Ces hais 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 tsis kam yuav li ces kuv niag txiv chim chim, kuv niag txiv hais tias, ua cas ho tsis kam yuav kuv tus txiv? Twb yog lawv hais tias kom kuv tus txiv los, los txog es lawv mam li hais kom tau yuav kuv tus txiv, es kuv tus txiv thiaj li los. Es ua cas tsis kam yuav kuv tus txiv, ua cas tseem dag thiab? Ces kuv tus txiv chim chim ces kuv tus txiv hmo ntawd ces kuv tus txiv thiaj li npaj hais tias yuav los tsev no na. Twb tsis hais tias yuav los pem kuv thiab na, tseem hais tias npaj yuav los rau Meskas teb dua xwb. Ces hmo ntawd kuv tus txiv mus pw hauv Vias lawm. Ces nyob nyob tag kis niam tais hu tuaj hais tias kom kuv tus txiv kav tsij los rov qab los pem lawv dua, es tam sim no tus ntxhais hlob tsis kam yuav los seb nws puas nyiam tus ntxhais yau. Yog nws nyiam tus ntxhais yau, tus ntxhais nkauj ntxawm ntawd no ces kom nws los, los yuav. Es tus ntxhais nkauj ntxawm ces twb hais nws, nws twb kam yuav kuv tus txiv lawm, es kom kuv tus txiv kav tsij los es los yuav tus ntxhais nkauj ntxawm. Tus ntxhais nkauj ntxawm es thiaj tseem yog tus ntxhais nkauj ntxawm tiag tiag, tsis muaj hluas nraug li, es kom kav tsij los yuav tus ntxhais nkauj ntxawm xwb no ces kuv tus txiv muaj muaj siab na, ces kuv tus txiv tseem nrov rig rov qab los txog. Ces tus ntxhais nkauj ntxawm ntawd no ces muaj li 14 lub xyoos xwb, es kuv tus txiv twb muaj li 40 lub xyoo lawm na. Ces thiaj li los ces tus ntxhais nkauj ntxawm thiaj li kam yuav, thiaj li kam yuav kuv tus txiv. Ces kuv tus txiv yeej los yuav niam yau rau sab ntawd ces kuv yeej tsis paub li na. Kuv nyob kuv puag pem Xeev Khuam no ces kuv yeej tsis paub li hais tias kuv tus txiv twb yuav tau ib tug niam yau lawm thiab. Ces tom qab no kuv los yug kuv tus me ntxhais, kuv tus me nyuam ntawd ces yog ib tug me ntxhais thiab. Ces kuv twb los yug tau kuv tus me ntxhais lauj. Ces thaum no kuv yug me nyuam los kuv tus txiv yeej tsis los saib kuv li na. Yeej tsis tshua hu nrog kuv tham li ntag. Nyiaj los yeej xa thiab, tab sis mas yeej xa tsis tshua heev lawm na. Txij kiag thaum nws yuav nws tus niam yau no, ces nws yeej tsis tshua xa nyiaj rau kuv pes tsawg lawm thiab. Thaum no ces kuv tus txiv tsis tshua muaj sij hawm nrog kuv tham lawm lauj, rau qhov hais tias nws faib ib lub sij hawm mus rau nws tus niam yau lawm thiab. Ces tau ob peb nyuag hli tom qab no, ces kuv daim ntawv ho tawm xam phaj. Ces kuv ho tau mus xam phaj, kuv tus txiv ces ntshe nws yeej xav hais tias nws tsis tos kuv lawm no. Tab sis mas xyov nws xav nws li cas nws kuj rov qab tos kuv dua lawm thiab. Ces nyob nyob ces kuv daim ntawv tawm ces kuv kuj ho tau mus xam phaj, ces xam phaj ho tau lawm los npaj no na. Xam phaj tau lawm ces kuv tus me ntxhais wb thiaj li nrov rig mus rau teb chaws Amelikas. Thaum wb mus txog tid ces kuv tus txiv kuj tuaj tos wb thiab. Tuaj tos wb thiab ces peb kuj txawm los nyob nyob, ces kuv yeej tsis paub hais tias kuv tus txiv yuav niam yau li na. Ces thaum tuaj mus txog ces me nyuam kuj tseem me thiab, ces kuj tsis tau mus kawm ntawv dab tsi thiab. Tab sis mas thaum ntawd kuv nyob tim Nplog no ces kuv yeej kawm kawm ntawv thiab os, yeej kawm kawm ntawv thiab ces kuv yeej paub lus Amelikas ua dog ua dig thiab. Tab sis thaum ntawd mas cov neeg paub lus Amelikas mas tsawg tsawg leej xwb na. Ces kuv tuaj nyob rau sab teb chaws Amelikas no ces twb tuaj nyob ntev lawm thiab os. Tuaj nyob ntev lawm thiab ces kuv mam li mus kawm ntawv. Kawm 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 twb tsis tau ntev thiab cia li rov qab tsis kawm lawm thiab. Nyuaj siab kawg, vim hais tias kuv tus txiv ces yeej tham hluas nkauj tas li, kuv tsis paub hais tias nws yuav niam yau no ne. Yeej tham hluas nkauj tas li thiab xa xa nyiaj los rau Nplog teb kawg nkaus lauj. Xa mas twb tsis yog xa pua xwb, xa phav li phav xwb. Xa nyiaj los rau nws tus niam yau mas xa tsheej phav thiab xa los rau niam tais yawm txiv lawv mas xa phav li phav xwb. Es thaum kuv tus txiv yuav kuv es kuv tus txiv twb tsis kheev yuav xa ib qho nyiaj los rau kuv niam kuv txiv li. Tab sis mas zaum no kuv tus txiv yuav tau nws tus niam yau no mas nws yeej xa nyiaj los rau niam tais yawm txiv, lawv yuav tsheb cav lauj, yuav tshav nyuj lauj, yuav nyuj lauj. Kuv tus txiv yeej xa los rau lawv yuav tej no li na. Ho kuv no ces kuv tus txiv tsis xa li os. Kuv taij ces kuv tus txiv hais tias twb tsis muaj nyiaj, tab sis mas ntshe twb yog tom qab nws yuav tau nws tus niam yau no lawm. Ho yav tag los nws tsis tau yuav mas zoo li yus taij dab tsi los nws kuj yuav dab tsi rau yus thiab. Tab sis mas thaum nws yuav nws tus niam yau no ces yus taij los nws yeej hais rau yus hais tias tsis muaj nyiaj no xwb na. Ces kuv mus kawm kawm ntawv ces yeej nyuaj siab thiab lauj, thiab kuv ho rov qab xeeb ib qho niag me nyuam me me lawm thiab ces nkees nkees tsis xav mus kawm ntawv li. Muaj me nyuam ces nkees nkees yuav ciaj yuav tuag li lauj. Ces kuv thiaj li tsis niam kawm lawm, thiaj hais tias cia tos los so ib ob hlis tso, saib lawv ho puas kam mus kawm. Yog lawv ho tsis kam no los tos yug me nyuam kom tag es coj mus rau niam pog txiv yawg lawv zov tso, es mam li mus kawm dua. Ces thaum no kuv niag txiv tham tham niam yau kawg nkaus, xa xa nyiaj los rau Nplog teb heev lauj. Ces kuv twb tsis paub thiab os. Ces ua cas ua ua mus twb tau ib tog xyoo lawm na. Twb yuav muaj ib xyoos lawm los yog mas. Ces kuv mam li paub, kuv mam li tshawb pom nws tej ntawv xa nyiaj, thiab kuv mam li paub, mam li hnov lwm tus qhia rau kuv, mam li hnov luag tej tham rau kuv na. Ces kuv mam li paub lauj, ces kuv mam li los noog kuv tus txiv. Ces kuv tus txiv kuj qhia rau kuv zoo thiab xwb hais tias nws yeej yuav tau kawg. Tab sis tus ntawd ces nws tseem nyob rau sab ntuj tim Nplog xwb, ces yeej yuav kom muaj qhov khib ces yeej khib tsis heev na. Tab sis khib rau qhov hais tias ua cas tsawg qhov nyiaj los nws muab xa rau tus tim Nplog tag, es tej me tub me nyuam tim tsev es nws yeej tsis pub rau noj rau haus li. Ho yus los yus twb tsis tau ua hauj lwm li thiab, es nws yeej tsis paub hais tias yuav tseg nyiaj rau yus yuav noj yuav haus li. Tau tsawg txhiab tsawg kis los muab xa mus rau niam yau tag li xwb. Ces thaum no kuv chim chim siab kawg nkaus na, kuv chim chim siab nto ntuj plaws li. Kuv hais nws los hais tsis tau nws li thiab, nws yeej ua nws zaj qub li xwb. Ces hais hais nws hais thaum twg los wb sib ceg, ces kuv npau taws ces kuv thiaj li muab niag me nyuam ntawd ntaus pov tseg. ntaus pov tseg lawm ces kuv thiaj li tsis yug na. Ces thaum no nws xa xa nyiaj kawg nkaus lawm, ua li hais twb tsis xa pua xwb, xa phav xwb. Ces nws niag niam yau ces noj qab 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 ces rog li rog xwb nws niag niam yau na. Ces thaum ntawd muaj ib hnub nws xa nyiaj los rau nws tus niam yau, nws xa yog 5,000. Kuv npau taws, kuv cem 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 nws, wb sib ceg sib ceg sib ceg ces nws muab kuv ntaus na. Nws muab kuv ntaus ces xa ua nws kuv tej qhov ncauj qhov ntswg o tas ntshav sib laws xwb. Nws tseem muab kuv dob plaub hau thiab, nws nthos nkaus rab chais nws tias kuv tseem hais ntau thiab ces nws yuav muab kuv tua kom kuv tuag xwb ntag. Kuv yog niag neeg nyob tim Nplog tuaj xwb, kuv tsis muaj xam xaj, kuv tsis muaj ntaub muaj ntawv nyob. Nws muab kuv tua ces kuv tuag tag dawb xwb no, nws hais ntawd rau kuv na. Ces kuv ntshai lauj. Ces nws muab qhov rooj qhov rai kaw tag li ces kuv ntshai lawm. Ces kuv thiaj li khiav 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 mus nthos lub xov tooj, ces kuv thiaj hu rau pus liv na, hu rau tas npluam ces kom pus liv tuaj muab nws ntes mus, ces pus liv thiaj muab nws ntes mus lawm. Rau qhov tias thaum wb sib ceg na ces ua vig ua voog ces muaj cov neeg nyob ze ntawm wb tsev no ces lawv yeej hu mus thiab na. Ces wb sib ceg sib ceg ces npaj no pus liv tuaj txog ces pus liv thiaj li tuaj noog. Ces tuaj txog pom kuv qhov ncauj qhov ntswg ntshav si laws li na, ces lawv thiaj li muab nws ntes mus lawm. Lawv muab nws ntes mus ces lawv coj nws mus kaw xyov tau pes tsawg hnub diam thiab os. Ces npaj no nws ob niag muam mam li tuaj tso nws. Nws ob niag muam tuaj tso nws ces nws los txog tsev nws chim chim rau kuv thiab os. Tab sis mas kuv kuj tsis paub li thiab. Tej zaum nws twb yuav tau nws tus niam yau ntawd lawm thiab ces ntshe nws yeej hais tias nws tsis yuav kuv lawm no. Ntshe nws yeej hais tias kuv phem phem, kuv muab nws ntes kaw li no lawm ces ntshe nws tsis yuav kuv lawm. Ces ntshe nws thiab ob niag muam lawv yeej tuav tswv yim tag lawm na, yeej sib tuav tswv yim tag lawm. Ces npaj no nws los ua zoo rau kuv kawg os. Nws mas niam txawj txawj los hais lus zoo rau yus, txawj txawj hlub yus kawg. Npaj no nyob nyob es nws hais rau kuv hais tias kom kuv npaj es lwm lub vas thiv ces phauj lawv yuav ua ib pluag mov noj, wb yuav mus saib phauj lawv thiab wb yuav mus saib cov kwv tij nyob rau nram phauj lawv. Ces kuv rov hais rau nws hais tias, es mus tsawg hnub mam li los? Ces nws hais tias, o, yuav mus ntev hos, yuav mus li ob lub vas thiv. Es kav tsij npaj na, npaj me ntxhais neb cov khaub ncaws, neb cov khoom, npaj seb koj xav siv yam twg, ces kav tsij npaj os. Rau qhov hais tias yuav mus ntev ntev ces tsam ib pliag yam koj xav siv ces ho tsis muaj. Muaj nyob nrad los tsam ib pliag wb ho tsis muaj nyiaj yuav thiab. Ces kav tsij npaj na, kav tsij npaj khaub ncaws kom ntau ntau os, yam twg yus nyiam ces kav tsij npaj kom tag. Tab sis mas kuv yuav xa me ntxhais neb mus ua ntej, neb caij nyiaj hoom, neb caij dav hlau mus ua ntej na. Ho kuv no ces kuv ua hauj lwm so, es kuv mam li caij tsheb tuaj xwb. Caij tsheb tuaj ces thaum peb los, ces peb ho ke los ke ua si thiab es kuv yuav coj me ntxhais neb mus ua si thiab. Nyob hauv tsev los laj laj nyob li, es kuv twb thov lawv so hauj lwm, ces kuv yuav thauj me ntxhais neb mus ua si. Kuv niag txiv tseem hais li no rau kuv, ces kuv kuj zoo siab hlo thiab los mas, rau qhov tias yus ces yus ruam ruam thiab ne. Ces txog hnub nws hais ntawd ces wb thiaj li hu mus rau phauj na. Ces phauj hais rau wb hais tias, nyab, es peb yuav ua ib pluag mov noj thiab, ntev ntev lawm es neb tsis tau tuaj saib wb, dab laug neb tsis tau tuaj saib wb es coj me ntxhais tuaj saib peb thiab na, tuaj saib cov kwv tij nram no thiab, sib ncaim ntev ntev es nco nco nej kawg es tuaj saib peb nram no. Yog neb tuaj no ces yawg laus wb mam li tuaj tos me ab neb tis tshav dav hlau na. Ces niag phauj tseem hais li ntawd rau wb, niag phauj tseem hais li ntawd rau kuv na. Ces kuv kuj teb niag phauj tias ua li ntawd mas es me ab wb mam li tuaj ua ntej. Kuv tseem teb li ntawd rau niag phauj li. Ces txog hnub wb yuav mus, ces kuv tus txiv hais rau kuv tias kom kav tsij nqa khaub ncaws tsawg daim los kom kav tsij nqa kom tag no na. Ces kuv yeej sau li thiab, kuv mas nim sau ntau ntau ntau, sau ua nrwv ua nrees na. Ces wb thiaj li mus. Daim pib nyiaj hoom no ces kuv tus txiv yuav kuv tus txiv xwb, ces kuv tus txiv yeej tsis pub kuv pom li na. Ces mas no kuv tus me ntxhais wb thiaj li pais. Wb thiaj li pais ces wb caij caij nyiaj hoom, caij nyiaj hoom mus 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 ua cas tsaus ntuj, tsaus ntuj rov qab pom kev, mus mus ua cas mus rau ib lub niag teb chaws txawv txawv ne, tsis paub li thiab. Xav hais tias o ntshe tej zaum los txog qhov no ces mam li tauj nyiaj hoom mus puag nram phauj lawv xwb, vim rau qhov hais tias tsis tau mus dua nram phauj lawv thiab ne. Ces ua cas los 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 na has, ua cas hnov lawv hais lus Thaib hauv tshav dav hlau. Ces kuv tseem xav tias ab, ua cas teb chaws Amelikas no muaj tshav nyiaj hoom Thaib thiab ho. Ua cas kuv tus, lawv hais kom tawm, ua cas kuv tus me ntxhais wb tawm los, kuv mam li saib ib puag ncig ntawd na has, ua cas pom ntawv Thaib khiav zis, ho pom neeg Thaib, pom tej niag neeg tuaj nce nyiaj hoom, tej niag neeg muag khoom, mas lawv hais lus Thaib zom zaws xwb. Ces kuv mam li mus noog lawv, ces lawv mam hais tias ntawm no yog tshav nyiaj hoom Thaib kawg. Ces kuv thiaj li hais rau cov niag nyob hauv tshav dav hlau ntawd hais tias, o, kuv tus txiv yuav pib nyiaj hoom rau kuv mus sab qab teb no, tab sis ua cas ho los rau hauv teb chaws Thaib no ntshe kuv tus txiv yuav pib yuam kev lawm pob. Kuv tseem hais li ntawd ruam tshaj plaws. Ces kuv thiaj li mus ntxiv nyiaj, ces thiaj li hu rau kuv tus txiv na, hu xov tooj rau kuv tus txiv. Ces kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv hais tias, kuv tus txiv tsis yog xa kuv mus rau nram phauj lawv, yog kuv tus txiv yuav tsis tau kuv lawm, es kuv tus txiv xa kuv los rau kuv niam kuv txiv dua xwb. Es xa kuv los txog Nplog teb lawm ces txij hnub no lawm tod kuv tus txiv tsis yuav kuv lawm, es kom kuv tsis txhob hu kuv tus txiv lawm. Wb kiag niam txiv ces tu txij hnub no mus xwb. Ces kuv quaj quaj na, kuv quaj quaj kawg nkaus rau kuv tus txiv, ces kuv tus txiv cia li muab xov tooj tua lawm. Ces ua ntej thaum wb yuav tuaj no ces kuv tus txiv muab tau 2000 rau kuv na. Yog txhob muaj kuv tus me nyuam hais tias yog kuv tus txiv tus no xyov kuv tus txiv puas yuav muab ob nyuag phav nyiaj ntawd rau kuv thiab. Ces kuv tus txiv muab 2000 nyiaj ntawd rau kuv, ces kuv tus me ntxhais wb thiaj tau qhov nyiaj ntawd siv taug kev, ces wb mam li muab pauv, ces wb mam li los rau hauv Nplog teb, mam li los rau pem kuv niam kuv txiv lawv. Ces npaj no hais txog ntawm nws tus niam yau ces, nws tus niam yau ces kuj hnub nyoog tseem mos mos xwb. Ces thaum tos tos yeej laib tos na, nws tus niam yau ces yeej laib tos, tseem laib tos ntev tshaj kuv thiab. Nws tus niam yau ces thaum nws tus niam yau muaj kiag 17 xyoo, ces lawv muab ua dag hais tias muaj 20 xyoo no na. Ces nws tus niam yau yeej yog tib tug niag rog rog toob toob. Ces thaum ntawd los ua ntawv rau nws tus niam yau, ces nws tus niam yau mus xam phaj, ces xam phaj poob lawm thiab. Kuj hnov hnov lawv hais tias nws tus niam yau rog rog ces muaj ntshav qab zib no. Ces nws tus niam yau xam phaj poob lawm, ces npaj no rov qab laib tos dua ib lwm ntxiv thiab. Ces twb tos tos tom qab no mam li ua ntawv sib yuav na. Mam li ua ntawv sib yuav ces mam li tos tau nws tus niam yau mus nrog nws nyob lawm. Ces nws tus niam yau tos tau mus txog tid, nkawd kuj yeej ua neej sib hlub thiab mas, rau qhov tias nws tus niam yau ces yeej yog tus nws hlub hlub nws nyiam nyiam. Ces nws tus niam yau mus txog tid ces nws tus niam yau yeej yog niag neeg rog rog thiab. Ces tsis paub hais tias yog nkawd tsis pub muaj me nyuam xwb los xyov yog yeej yog tsis muaj thiab. Ces mus nyob nyob twb tau kaum tawm xyoo na, twb ntev kawg li lawm. Thaum no ces kuv twb yuav kuv tus txiv, kuv twb mus rau Fab Kis teb no lawm. Ces hnov hnov lawv hais tias, es kuv tus txiv hais tias kom txhob maj muaj me nyuam es cia ua niam hluas nkauj txiv hluas nraug tso. Es me nyuam twb coob coob, niam loj twb muaj coob coob lawm ces kom ua niam loj cov xwb tau kawg lawm. Ces kuv niag niam yau ntawd hais tias, ub, me nyuam coob coob los twb tsis yog nws li, es yog niam loj li xwb, es xyov lawm hnub nws laus es dua ntawm kuv niag txiv lawm es xyov tej me nyuam ntawd puas yuav hlub nws, es kom kav tsij kho nws, es kom nws muaj thiab, kom nws muaj yog nws tug. Yog niam yau niam loj cov xwb ces nws yeej tsis cia siab. No mas yuav tham rov qab qees os, kuv tus txiv ntawd no ces ua ntej yuav los yuav kuv, ces nws twb nrauj ob tug poj niam lawm na, nrauj ob tug poj niam tim teb chaws Amelikas, ces nws mam los yuav kuv, ces nrauj kuv tag ces mam yuav niam yau os. Ces npaj no thiaj kho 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 niam yau ces niam yau kuj muaj ib tug thiab, kuj muaj ib niag me nyuam. Zaum no ces kuj tseem mos mos, nyuam qhuav yug tsis ntev no xwb, tseem mos mos ab ntshe nyuam qhuav muaj ib hlis xwb os. Ho kuv ces kuv los nyob nyob rau Nplog teb, ces kuv mam li los ntsib kuv tus txiv nyob rau sab Fab Kis teb no. Kuv tus txiv nyob rau sab Fab Kis teb no, ces nws kuj yog ib tug yawg ntsuag lawm thiab. Nws yeej laus lawm thiab os, nws yeej tsis hluas hluas lawm thiab. Tab sis kuv mus yuav nws ces nws yeej hlub hlub kuv kawg, ho kuv los kuv yeej hlub nws kawg thiab. Ua li hais, kuv ces kuv yeej pom dej dag lawm thiab ces kuv yeej hlub nws, kuv yeej tsis ua neeg phem rau nws li thiab. Hais txog ntawm qhov thaum kuv ho ua li ntawd rau kuv tus txiv nyob tim Amelikas los, nws ua mob kuv siab dhau lawm. Thiab tsis tag li ntawd na, nws twb yog tus txhaum, kuv hais nws los nws tseem muab kuv ntaus thiab. Yog hais tias txhob hais pus lis tuaj ntshe xyov nws twb muab kuv tua lawm los tsis paub thiab na. Thiab kom peb cov niam tsev peb cov ntxhais hluas tsis txhob ntseeg ntseeg cov niag txiv neej. Tsis hais Hmoob Nplog Hmoob Meskas, Hmoob Meskas mas qhia ncaj rau nej nawb cov me niam hluas, nej yuav tau tus txiv tham hluas nkauj, mas sim neej no txom nyem siab txom nyem ntsws tshaj plaws, npaum nkaus nyob qhov ntuj xwb. Es ua ntej yuav yuav no ces txhob lam tau lam yuav hais tias yog txiv Hmoob Meskas ces cia li yuav xwb. Thiab tsis txhob ntshaw tus hais tias muaj muaj nyiaj es mam li yuav thiab. Tus muaj muaj nyiaj ces luag yuav nej los tiag luag ko taw xwb na. Los tiag luag ko taw, luag xav yuav pes tsawg tus los tau. Luag xav muab koj pov tseg hnub twg los luag pov tseg tau na. Luag yuav koj es luag tham hluas nkauj, ces koj yeej hais tsis tau li, koj hais ces luag yeej muab yus cem muab yus ntaus xwb, vim hais tias luag muaj nyiaj, luag xav yuav tsawg tus los tau. Ces hais rau peb cov me viv ncaus txhua leej txhua tus kom tsis txhob ntshaw ntshaw cov niag txiv zoo nraug thiab cov niag txiv muaj nyiaj. Ib txhia mas lawv yeej zoo zoo kawg os, tab sis mas ib txhia lawv muaj nyiaj, ces yim muaj ces lawv yim xav tau coob tus xwb. Ces kuv ces kuv los yuav kuv tus txiv nyob rau sab Fab Kis teb no, wb kuj ua lub neej xwm teb xwm chaw thiab. Nws los nws yeej hlub hlub kuv, kuv los kuv yeej hlub hlub nws kawg. Kuv yeej ua ib tug niam tsev zoo zoo rau nws lawm xwb. Txawm hais tias nws yuav muaj hnub nyoog dua kuv lawm los kuv yeej tsis tau xav qhov yuav mus tham yuav mus muaj dua lwm tus, kuv yeej hlub nws xwb. Ces wb twb muaj me nyuam, kuv twb muaj me nyuam nrog nws yog peb tug lawm, ob tug tub ho ib tug ntxhais. Ntxiv rau kuv tus, kuv coj tus txiv nram ntej los thiab ces yog plaub tug. Es nws yeej hlub hlub kuv kawg thiab nws yeej hlub hlub kuv cov me nyuam. Kuv tus me nyuam txawm tsis yog nws yug los nws yeej hlub hlub kawg os. Ces tus me viv ncaus, koj zaj dab neeg kuv tsuas muab tham los xaus li no lawm xwb. Kuj yog ib zaj dab neeg tu tu siab thiab mob mob siab thiab chim chim siab thiab na, chim chim siab rau peb cov poj niam kawg nkaus li thiab. Ces Ces kuv tsuas los tham xaus li no lawm xwb, txawm hais tias kuv tham tau qhov twg tsis zoo, tham ua tab ua taug rov qab rov quav los thov cov mloog sawv daws ho zam txim rau kuv thiab, es ho pab mus kom tiv tam, kom like kom share rau kuv thiab nawb. Ua tsaug rau txhua leej txhua tus nkag los mloog.